بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобалдойла вай жумаӀат, жамаӀат. Дала шен дуьхьа дойла вай лелош дерг. Дерриг марша а догӀийла шуна. Вай даимна олуш ду иза, и ун хӀума, и цамгар баккхий аса вайна юкъахь даьржина долу, цунах хӀинца шеллуш йолу дела далахь, цомгуш хуьлуш нах бу, ларлахьара бохуш долчу хӀуманна дӀахӀиттина бу шуна иза неӀаре хӀиттинарш. Цара хьайна тӀе маска юха аьлча, хала ма хета цхьанне, хала хета мегар дац шуна. ХӀара хабар дуьйцуш новкъарло хуьлура, хӀара тӀаьхьа йолуш со а ву шуна. Вала ма ваьлла, юха тӀеуьллур ю. Хала ма хета цхьанне маска тӀейилла. Йолчо киснахь, йолчо киснара хьа а яккхий, гӀортале тӀейилла. Хан тӀехь урс санна лело езаш ма яц и. Мегаш дуй, Дела реза хила массарна а. Вай, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан элча дуьнен чу аьлла бутт бу хӀара аьлла. Элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сахьабаш, эцу сахьабаш дийцина, царна тӀаьхьабогӀучара вайна дийцина долуш долу хӀуманаш иштта дуьйцуш ду-кх вай, Дала мукъалахь. Везий сийлахь ву вай элча, вай дайла-нанойла, вай доьзалал, вай даьхнел, хӀокху дуьненал, хӀокху дуьнен чохь мел долчу хӀуманел, вай синойла вайна дукха веза везаш ву и. Дала иштта везар лойла вайна. Иштта везар лойла вайна. Тахана цунна цецаме хила долуш долу тамашийна элчанегара хьадийлина долуш долу муӀжизаташ олу цунах Ӏарбиша, тамашийна Ӏадатехь лела йиш йоцуш цуьнгара хьадевлла долуш долу хӀуманаш шех лаьцна, тоххара а дийцинехь хӀинца юха иштта и дуьйцур ду вай Дала мукъалахь. Эцу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тамашийначу белхашех дара шуна боху, Дала вайна Къуръан чохь хьахадина иза, дӀа стигалахь хьакхеташ болу бутт цунах ши ах хилийтина, элчано ишар ярца. Цхьа ах цхьана лам буьххье а, важа ах цунна дуьхьал болчу лам буьххье а, и бутт бекъа а балийтина, ши дакъа а дина элчано иштта дехьа-сехьа охьабоссабар. Делан пурбанца. Иза Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тамашийна белхашех хӀума дара шуна иза. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь иза хьаха а дина. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اقتربت الساعة وانشق القمر. Къемат де герга деи боху. ХӀунда аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, элча веачхьана схьайолуш йолу зама эхар зама йолу дела, къемат ден гергара зама йолу дела. Къемат де герга деи шуна боху, бутт бекъа а балийти, беттах ши дакъа а хилийти. Дала Къуръан чохь аьлла-кх и: وإن يروا آية يعرضوا. Шайна гича боху, далил, билгало, билггал бакъдерг, Делера шайна аят схьагичи боху, харц до цара иза. Керста наха. Бакъ ца до цара иза. Делах тешар, Деле ийман дилла дезар а, элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала бакъонца ваийтина пайхамар хилар харц до цара. Билггал далил шайна Дала гучудаьккхичи а. ويقولوا سحر مستمر. Олу цара боху, яхъелла гозбунчалла ю хӀара олий. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, юккъехь волчу заман чохь и бохуш хилла-кх цара, шайна оццул долуш долу тамашийна муӀжизат гучудаьккхича, яхъелла йолуш йолу гозбунчалла ю хӀара олуш хилла цара. Дала боху и Къуръан чохь, и боху цара: وكذبوا واتبعوا أهواءهم. И Делера веана пайхамар хилар дин харц дира цара боху, шайн догӀмашна дезаш долчу хӀуманашна тӀаьхьа безира уьш. وكل أمر مستقر. Массо а болх бах, шайна хан тоьхна, чӀагӀбелла бу шуна. Массо а болх, массо а хӀума Дала хан тоьхна билгалдина ду шуна. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر. Цаьрга деара-кх боху баккъалла хабарш. Делах ца тешаш хилла болуш болу нах барий, цаьрга хабарш деара-кх, хьалха дӀабахана болуш болчу пайхамаршах лаьцна а, царна юкъахь волуш волу пайхамарах лаьцна а. И хьалха дӀабахана болуш болу пайхамарш, и дин цара харцдар бахьана долуш, уьш хӀаллакбарх лаьцна деара цаьрга боху къамел. Шайна чохь уьш къинойх юхаозор долуш. Бакъдайша иза. ТӀедерзайша бохуш, уьш къинойх юхаозор долуш долу далил, хабарш деара-кх цаьрга. Харцдира цара, керста наха. Эцу беттах ши дакъа хилийтар тоьшалла деш долу Къуръан аят ду хӀара. Сахьихул Бухари, Бухари сахьихь долуш долу хьадисехь ду, Дела реза хилла хӀара хьадисаш вовшахтоьхна волчунна. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن أهل مكة سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يريهم آية فأراهم انشقاق القمر. Маккин охӀлано Дала бакъонца ваийтина волуш волу элчанега, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла, цхьа билгало гайтахьа шайна хьо Делера веана пайхамар хилар аьлла, элира цара. Хьо Делера веана пайхамар ву бахий ахь боху, билгало гайтахьа, хӀун ду ахь тхуна хьагайта аьлла. ТӀаккха царна дӀагайтира хьуна боху, баттах ши дакъа хуьлуш. Цхьа дакъа цхьана лам буьххье, Абу Къубайс олуш болу, важа дакъа цунна дуьххьал болуш болчу лам буьххье. Уьш Маккахь болуш, пайхамаро хӀижрат дале хилла хӀума ду и, Мединате бахале уьш. Иштта дӀагайтира хьуна царна. Амма пайда буй бакъ ца деш верг, тӀе ца воьрзуш верг, тӀе ца воьрзуш хилча? ТӀе ца воьрзуш верг хӀинца а воьрзур ма вацарий? 10 меттехь, 10 элчан юххехь, Ӏалайхиссалату вассалам, болчарна гина те эцу баттах ши дакъа хуьлуш? Кхечанхьа болчарна а гина те аьлча, дукха генахь болчу наха тоьшаллаш дина-кх, эццехь хьан билгало гайтал ахь хьо Делера веана элча хилар аьлла, цунна уллехь хилларш боцуш буй цара, шайна а эццахь буьйсина баттах ши дакъа хилла, эцу шина лам тӀе цхьацца агӀор охьабуш гинера аьлла, кхечу геннахь болчара а тоьшалла дина-кх. Иштта элчан муӀжизатех ду шуна, боху хӀокху жайно, Ӏабдуллас, Ӏумар кӀант, дийцина долуш долу хьадис. Цо боху: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في مسير، فأقبل أعرابي، فلما دنا منه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أين تريد؟ Делан элчанца цхьаьна некъа девлла дара шаьш, цхьаьна доьлхуш. Иза новкъахь шаьш доьлхуш а долуш, цхьа Ӏарбо дуьхьал кхийтира шайна. И Ӏарбо герга кхаьчча, Делан элчано элира, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла: «Стенга воьдуш ву хьо? Ахь арабаьккхина некъ хӀун некъ бу, хьо стенга воьдуш ву?» – аьлла. قال: إلى أهلي. Сайн доьзал болчу, сайн охӀлане, сайн цӀа воьдуш ву-кх со, элира боху оцу Ӏарбичо тӀаккха. قال: هل لك إلى خير؟ Дика дуй ахь цхьаъ а хьуш, элира боху элчано, Ӏалайхиссалам. Хьайца йина дика дуй ахь хьуш, хьайн цӀа воьдуш валахь? قال: ما هو؟ ХӀун дика ду иза, элира боху цо. قال: تشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. Ахь тоьшалла дар ду-кх, АллахӀ воцург Дела вац аьлла, цхьаъ ву и, накъост вац цуьнца аьлла. Мухьаммад Делан лай ву, Дала бакъонца ваийтина элча а ву аьлла, тоьшалла дар ду-кх, и шахӀадат дуй ахь тӀаккха хьайца йина дӀахьуш, элира боху цо оцу Ӏарбочуьнга. قال: هل من شاهد على ما تقول؟ Айхьа олуш долчунна цхьа а теш вуй хьан, элира боху оцу Ӏарбичо. Шеца накъост воцуш АллахӀ Дела цхьаъ хиларна, Мухьаммад Делан лай хиларна, Дала бакъонца ваийтина элча хиларна, ахь шега Дала де бохуш долу шахӀадатан цхьа а теш вуй хьан аьлла. قال صلى الله عليه وسلم: هذه الشجرة، فدعاها رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي في شاطئ الوادي، فأقبلت تخض الأرض خضا حتى قامت بين يديه فاستشهدها ثلاثا فشهدت أنه كما قال. И хьуна гуш долу дитт ду-кх аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа дитт гайтира боху. И дитт ду-кх шен теш. АллахӀ цхьаъ хиларна, шеца накъост воцуш. И Мухьаммад Делан лай хиларна, Дала бакъонца ваийтина элча хиларна, и дитт ду-кх шен теш, элира боху цо, цхьана беран дистехь лаьтташ долу. Хьан тӀедола шена, элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу диттега, хьан тӀедола шена аьлла. Латта ахкаш, латта хедош. Иштта да деана элчанна хьалха дӀахӀоьттира боху и, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн тоьшалла де, элира боху цуьнга. Эцу дитто тоьшалла дира боху, АллахӀ воцург Дела ма вац, цуьнца накъост ма вац цхьа а. Хьо Дала бакъонца халкъе ваийтина элча ма ву аьлла, эцу дитто тоьшалла дира боху тӀаккха. Иза ду, сан вежарий, Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тамашийна белхашех боккха болх бу иза. Иштта Дала тамашийна белхаш бохьуш, даккхий цецбен хӀуманаш дохьуш ваийтина волуш волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу хьавеана болуш болу бутт бу вайна тӀехӀоьттинарг. Дала и элча везарехь, и элча хестарехь са дагӀийла вай. ومن معجزاته صلى الله عليه وسلم تصبيح الطعام في يده الشريفة. Иштта Делан элчан тамашийна белхашех дара хьуна боху, Делан элчан сийлахь долуш долчу куьйгахь юуш йолчу яамано тасбихь дар. Дуьйцу хезна хӀума дац вайна и, чохь са доцуш долчу хӀумано тасбихь до бохург. Делан элчан сийлахь долуш долчу куьйгахь юуш йолчу яамано тоьшалла дар дарий, тасбихь дар. Иза ду-кх чӀогӀа тамашийна хӀума. Делан элчан муӀжизатех боккха болх бу-кх иза. Иштта Бухари хьадис ду хӀара, Ибн МасӀудах дийцина. Къала, цо боху: كنا نأكل مع النبي صلى الله عليه وسلم الطعام ونحن نسمع تسبيح الطعام. Делан элчанца яам юуш дара шаьш, боху цо, Ибн МасӀуда. Делан элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, яам юуш дара шаьш. Шайн коьрта лергашна хаза а хезаш, эцу яамо тасбихь деш хезна ду-кх шаьш. Шайн коьрта лергашна, цуьнан карахь йолуш йолчу яамо тасбихь деш хезна ду шаьш аьлла. Боккха болх бац и. Ма чӀогӀа доккха хӀума ду. Тамашийна хӀума дац шуна, велларг денвар а, эцу балхашка хьаьжча. Велларг денвелла и вистхилар тамашийна хӀума дац хӀокху балхе хьаьжча, хӀунда аьлча ша валале дийна вара иза. Ша валале къамел деш вара иза. Амма дитт а, яам а, дечиг а цкъа а къамел деш ма яц. Цара къамел дар тамашийна хӀума ма ду. Цара къамел дар и боккха болх бу. Иштта Дала вазвина ваийтина элча ву-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, и Мухьаммад элча. Дера ву. ومن حديث جابر رضي الله عنه. Жабир хьадисах ду хӀинца вай дуьйцуш дерг. عطش الناس يوم حديبية، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم بين يديه ركوة يتوضأ منها. Хьудайбиятехь дара шаьш боху, нах чӀогӀа хьагбеллера. Жабирс дуьйцу. Делан элча юкъахь а волуш, Хьудайбият олучу меттехь дара шаьш, нах чӀогӀа хьагбеллера. Делан элча вара боху, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла, шен карахь цхьа пхьегӀа а йолуш, эцу пхьегӀан чохь долуш долу хица ламаз эца волуш. فجهش الناس فقال: ما لكم؟ Наха тӀаккха иштта шайн латкъамаш бира боху, балхам бира боху. ХӀун хилла шуна, элира боху элчано. ХӀун ду хилларг? فقالوا: يا رسول الله، ليس عندنا ما نتوضأ به ولا ما نشربه إلا ما بين يديك. ХӀай Делан элча, элира боху эцу наха, ламаз эца мала хи дац-кх вайгахь, хӀинца хьан карахь доцург аьлла. Асхьабаш. فوضع يده في الركوة فجعل الماء يفور من بين أصابعه كأمثال العيون، فشربنا وتوضأنا، فقيل: كم كنتم؟ قال: لو كنا 100,000 لكفانا، كنا 150. Делан Элча ду, Ӏалайхиссалату вассалам, и шен карахь йолуш йолу пхьегӀа ярий, эццу чу куьг диллира бах, дӀаэца шайн ламаз. ДӀамала шайна хи, элира бах Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан хӀора ши мелг юкъа йохуш, татораш хьауьдуш, эцу пхьегӀи чуьра. Шаьш массара ламаз ма ийцира, шаьш массара Ӏаббалц хи ма мелира бах. Маса хир вара шу аьлла-кх тӀаккха. 100 000 хиллехь тоьар дара шайна аьлла. 1500 вара шаьш. 1500. 1500 тага. Эцуьнан пӀелгаш юкъа йохуш хьадеддош долу и хи дарий? Цунна хи ма мелира шаьш, шаьш Ӏаббалц. Ламаз ма ийцира шаьш аьлла-кх. Тамашийна боху бацара и. Веза хила волуш волу Дала Ша халкъалахь элвина ваийтина волуш волу Мухьаммад элча варий, Ӏалайхиссалату вассалам, вай багахь ма диццара. Вай ойланций, вай дагций тешар лойла вайна. Цуьнгара хьан мел даьлла дош долчу хӀуманех? Вайн деззарг хьаоьцуш, ца дезарг ца оьцуш. Вайн тамехь дерг хьалелош, тамехь доцург иман ца дичий мегар дара аьлла доцуш, Дала халкъалахь элвина ваийтина элча ду, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан деъна дош долу? Дагцийна и дукха дезаш. И хьаэцар лойла вайн Дала. Иштта ду хьал, сан вежарий. Иштта Бухари хьадисах ду хӀинца вай дуьйцур дерг. ХӀара ду шуна чӀогӀа тамашийна хӀума. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما. Ӏабдуллах кӀант Джабирах дийцина, Дела реза хилва Ӏабдуллахна а, Джабирна а. أن امرأة من الأنصار قالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ألا أجعل لك شيئا تقعد عليه، فإن لي غلاما نجارا. Цхьана зудчо элира бах Делан элчане, Делера къинхетам, маршалла хила вай элчанна. Зудчо элира бах: «ХӀай Делан элча, — аьлла, — хьуна охьахаа, минбар яй ша, кӀант ву-кх шен дечиг пхьар. Эцу шен кӀантега хьуна охьахаа, минбар яйтий ша», — элира бах. Вайн дуьйцуш ма-хаззара, цхьа хурманна а дитти ган хилла, цуьнан дакъа а делла, эс тӀе а тевжий, элчано хьехам беш хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. «Хьуна охьахаа меттиг яйтий ша», — элира бах цо, эцу зудчо. قال: إن شئت, хьайна лаахь яйтахьа, элира бах элчано тӀаккха. Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла. قال: فعملت له المنبر، فلما كان يوم الجمعة قعد النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر الذي صنع، فصاحت النخلة التي كانت يخطب عندها حتى كادت تنشق. Цо и минбар йинера бах. ТӀаккха эцу рузбан дийнахь, иштта рузбан де тӀедеача, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан элча шена йина йолуш йолу эцу минбар тӀе а вахана, охьа а хиъна, цигахь хьехам бан волавелира бах. И минбар яле, цо куьйга хьа а лоций, и тӀе а тевжий, цо хьехам беш хилла йолуш йолу и га дарий, и хурман га, дакъа а делла лаьтташ долу, цунна мохь белира бах эцу чохь. Мохь баьлла-кх эцу дечке. И эккхал чӀогӀа мохь баьлла-кх цунна. И мохь баьлла, хӀай суна дукха дезаш, веа цхьа элчанна хезна Ӏийна дац шуна и, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла, эцу ламазе мел баьхкина болчарна хезна-кх и. И дечка елха йолаелла. Жима бер хуьлий, жима бер санна и дечка йолхуш хезна-кх царна. فنزل النبي صلى الله عليه وسلم حتى أخذها فضمها إليه فجعلت تئن أنين الصبي الذي يسكت حتى استقرت. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юханехьа ша хьехам бечу меттера хьала а гӀеттина, и мохь баьлла, эккхал, эккхал мохь баьлла йолуш йолу и хурман дечка ярий, цунна тӀе а веана, цунна тӀе куьг хьаккха, и дечка шен мара а йоьллина, доьлхучуьра юхадерзош долу бер дарий, и санна и дечка хьаьстина, хьаьстина, беро ша доьлхучуьра юхадерзош, са уьйш хезна шуна, са уьйш. Иштта и са уьйш, и дечка йоьлхучуьра юхайоьрзуш хезна, цо деш долу узамаш дарий, уьш хезна ма ду шаьш аьлла-кх асхьабаша. Оццул цецбер долу, тамашийна долу, тӀаккха муӀжизатий дахал веанарг ву-кх вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам. وفي صحيح ابن حبان أن الحسن رضي الله عنه كان إذا حدث بهذا الحديث بكى، ثم قال: يا عباد الله، الخشبة تحن إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم شوقا إليه، فأنتم أحق أن تشتاقوا إلى لقائه. Иштта Бухари сахьихь долуш долчу хьадисаш юкъара ду кхин цара, вай хӀинццехь дийцина долу и хьадис шена дуьйцуш хезча, Хьасан, Дела реза хилийла Хьасанан. Иштта элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу минбар тӀе ша Ӏаддитина охьахиъча, и елха йолаеш, елла йолу и дечиг ярий, и юьйцуш хезча, Хьасан велхар бах чӀогӀа. ТӀаккха цо алар бах: «Ва Делан лайш», – аьлла. Чохь са доцуш йолу и дечиг, Делан элча дукха везарна, цуьнгахь йолуш йолчу марзонна, цуьнгахь йолуш йолу шовкъан цӀе юьзи-кх и, йилхи-кх иза. Ша Ӏаддитина дехьавели-кх хьо аьлла. Вай ма тӀех хьакъ дара аьлла-кх цо, эцу дечиган Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга шовкъе хилла, и дукха веза, цуьнгахь йолуш йолчу марзонна делха вай ма чӀогӀа тӀех хьакъ дара аьлла-кх цо. Дечиг йилхина хилча. Иштта хилла долуш долу муӀжизатийн да ву сийлахь элча. Делера къинхетам, маршалла хилла эцу элчан. ومن معجزاته صلى الله عليه وسلم. Эцу Делан элчан тамашийна долчу муӀжизатех, цуьнан цецаме долуш долчу хӀуманех ду шуна бах, хӀинца вай хьадуьйцур дерг. И хӀун ду шуна аьлча, رد عين قتادة بعد انقلاعها. Къатадат бӀаьрг барий, и схьабаьллачул тӀаьхьа, тӀам тӀехь уьш леташ болуш, цуьнан бӀаьрг схьа а баьлла, хӀо бесни тӀехула и охьаэлла болчул тӀаьхьа, Делан элчано юха шен метте дӀа а биллина, и бӀаьрг денбалар дарий, иза а ду-кх Делан элчан тамашийна хӀуманех. Тахана и бӀаьрг охьаолабелча, дӀаяха а болабелча, хӀо кӀай бӀаьрг чуьра вайн са хьагойтуш болу Ӏаьржа бӀаьрг бу шуна, эцу юккъера ноьда санна болу ас буьйцуш берг, иза охьабаьлла хилла шуна цуьнан бесни тӀехула, охьабахана хилла-кх цуьнан и Ӏан. Ма даа амал доцуш дӀасадовдар дарий вай больница йохуш, массо а метта йохуш. И бӀаьрг юхаберзийнарг вай Делан элчан, Делера къинхетам, маршалла элчан хилла. عن قتادة بن النعمان أنه أصيبت عينه يوم بدر فسالت حدقته على وجنته فأرادوا أن يقطعوها. НуӀман кӀант Къатадас дуьйцу, Бадрунгахь шаьш долуш, Бадрун тӀом болчу дийнахь, бӀаьрг охьабаьлла шен бесни тӀехула Ӏан бах цо. Шеца болу дакъошна нахана дӀахадо лиира и бӀаьрг биснарг, дӀабаккха лиира царна. فسألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчане элира тӀаккха цара, хаьттира цара, иштта Къатадат бӀаьрг баьлла-кх бесни тӀехула, охьабаха цунна. Вай санна аьлла хир ду-кх цара, бӀаьрг хир бац цунна хӀинца, хӀун де вай аьлла. فقال: لا. فدعا به فغمز حدقته براحته فكان لا يدري أي عينيه أصيبت. ХӀан-хӀа, дӀа ма баккхалаш, элира бах Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ДӀа ма баккхалаш и бӀаьрг аьлла. Хьан тӀе вала веза шена аьлла, тӀе а валавайтина, шен сийлахь, шен беркате долуш долу, шен санна кхин аьхна доцуш долу куьг дарий, цунна царна, цунна бесни тӀера и бӀаьрг барий, цунна тӀе шен беркате, шен сийлахь долуш долу, Делан халкъалахь Дала уггаре даздина долуш долу туй хьакха, и юханехь цунна чу биллира бах цо, и бӀаьрг, эцу Къатадате. Валлахьи, Къатадас бах, и шен баьлларг муьлха бӀаьрг бара дагам ца догӀу шена. Юха кхечу меттехь яздина ма ду, важа бӀаьрг гел баьллачу хенахь, вукхунна сагар ледар долчу хенахь, эцу бӀаьрг цкъа а сагар ледар ма ца хиллера цунна аьлла. Иштта муӀжизатийн да хилла-кх. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, йоккха баттахь дуьнен чу веана волуш волу и Делан сийлахь элча, и Делан нур. И пайхамарийн эла, пайхамаршнахь шел тӀаьхьа кхин пайхамар вогӀур воцуш веанарг. Оццул сийлахь де хилла-кх и. ХӀинца чам боьху дуьнен тӀехь, чам боха хьакъ ду, боха декхар ду, Даллий, Ӏазза ва жалла, Делан сийлахь элчанний, Ӏалайхиссалату вассалам, кхиссарш еш, Даллий элчанний халахетарш деш, хӀо дуьненан еа маьӀӀехь миччахь волуш волу бусалба стагана халахета декхар ду, цунна тӀехь ду и халахетар. Шен чуьра са ара даллал новкъа дан дезаш ду цунна. Даллий, элчанний хӀума аьлча бусулба стагана. Иштта дера бусулба нехан чам ма боьхха хӀокху некъахь. Дог ма доьхха, Делан сийлахь элчан цӀарах, Ӏалайхиссалату вассалам, дан хьакъ доцуш долу къамелаш деш бу керста нах аьлла. Амма цо кхайкхош болу тӀом Делаца кхайкхийна бу, эс тӀамехь тоьлур вац цхьа а. Мел йоккхачу пачхьалкх да хиларх, мел карахь дукха даьхни хиларх, мел нуьцкъала да хиларх, мел эскар тӀаьхьахӀоьттина хиларх, мел ядерный бомба хиларх, Делаций, элчанций болийна болчу тӀамехь цхьа а цхьа а дегӀ тоьлур дац. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. И нах, боху Дала Къуръан чохь, баккъалла и нах, Даллий, эс Дала халкъалахь элина ваийтина хилла волуш волу цуьнан элчанний халахетар дина болу нах. Дала неӀалт аьлла шуна царна дуьнен чохь, эхартахь. Оцу АллахӀ Дала кечдина шуна царна сийсаз хир долуш долу, уьш сийсаз бийр болуш долу Ӏазап Дала кечдина шуна царна боху. Шек дӀа ма довла шу. Вайн ницкъ кхочург доӀанций, гӀоранций, вайн ницкъ кхочург Даллий, элчанний, Ӏалайхиссалату вассалам, кхиссарш еш беттехь, ваьш реза доцийла хаийтар. Вайн и новкъа дуй хаийтар. И вайн новкъа хилар вай бусулба делахь вайна тӀехь декхар ду. Амма шек дӀа ма довла шу, Делаца тӀам тӀехь цхьа а тоьлур вац шуна. Иштта хьал ду. Дог доьхучаьрга бохуш ду аса. Делаца кхайкхийна тӀом барий, эшна ву шуна цуьнца тӀом кхайкхийнарг, милла валахь. Селхана цхьана мовлид доьшучохь долуш, цхьаммо бахара, деллахь, тохара баккхийчара, иштта пайхамарх лаьцна, Ӏалайхиссалату вассалам, хабар а дуьйцуш, «صلوا عليه وسلموا تسليما» олий, иза олий, салават дуьллуьйтуш хӀума ма дора, шу молланаша хӀинца ма ца до и хӀума, иштта и хӀума дайтайша вайга бахара цхьана стага. قال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي واحدة صلى الله عليه عشر صلوات. Дала халкъалахь элина ваийтинчу элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шена цхьа салават диллинарг варий, Дала цунна иттуза къинхетам бийр бу шуна аьлла. وحط عنه عشر خطيئات. Дала 10 вон дӀадоккхур ду шуна, 10 цо латийна долуш долу къа дуй, и дӀадойур ду шуна элчан цхьа салават диллинчунна. ورفع له عشر درجات. Дала 10 дарже хьалавоккхур ву шуна иза. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Дала халкъалахь элина ваийтинчу элчано аьлла: البخيل من ذكرت عنده فلم يصل علي. Ша хьахош хезна а волуш, хӀинца Делан элча вуьйцуш ладоьгӀуш Ӏаш ду-кх вай дерриге дуй, Делера къинхетам, маршалла Делан элчанна. И шайна вуьйцуш хаза а хезаш, эцу элчанна салават ца дуьллуш верг бӀаьрмеца стаг ву шуна аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай бӀаьрмеца нах ма дац Дала мукъалахь. Ас Дала халкъалахь элина ваийтина и Мухьаммад элча, Делера къинхетам, маршалла эцу элчанна хила. Дала ша Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Баккъалла АллахӀ Деле а, Делан маликаша а, эцу шен элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават дуьллуш ду шуна. Цунна маршалла доьхуш бу шуна уьш. Ай, Дела цунах къинхетам беш ву шуна, шен маликаш къинхетам бар доьхуш ду шуна. Ва ийман диллина нах, бах Дала. Ва ийман диллина нах. Эцу шен элчанна аша салават диллайша, цуьнга салам маршалла а хаттайша, бах Дала. Дала Къуръан чохь бохуш хилча, вай бӀаьрмеца нах ца хилча, эцу элчанна салават дуьллур ду вай Дала мукъалахь. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. آمين.